Et tu me parles de ja Sergu päeva lause on ei teaks mis on elus püsima nii et subscribeige mulle ja likeige ja kommenteerige päeva lause siis McDonald'sis on kuhu jõukad jah ootame ja olen triipäid siin me on mina mina on purks chill subscribeige ja likeige ja kommenteerige ja jagage tere, no tere jälle siin siin eemalks ja sõrgu proogunnad ja chop näete, vaata ma kohe näitin näed jah et lähme võtame mõlemad endale ühed varnasaed ja kodus oleks vaja paar puud maha võtta tähendab ei mina ostan sae ja Sõrgu ostab trimmeri Sõrgu ostab trimmeri ostab trimmerdama nii et davai likeige subscribeige ja likeige ja kommenteerige davai tere siin eemaks ja Sõrgu proovinna jõudsin just tõrvesse et no eile sai päris pikad lastud, aga mängu eile sai plessid alatud nelja vist või kolme jah nüüd on kõik asjad on ära ostatud, nüüd on kõik